Awˬ jaˇ le yaꞈ nyi awˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw tawˇ tcuh peuˬ laˇ ve hk'aˇ suh le yaꞈ nyi awˬ, hpu baˬ yuˬ veu laˇ leh le saˍ laꞈ seˍ laˇ paˇ miˇ ma htaꞈ le ca yuˬ piˇ law ve yoˬ le. Chaw awˬ taˍ cehˬ le awˬ hk'a gaˬ le, yaꞈ k'o awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ 7450 baꞈ piˇ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ a le cehˬ le awˬ hk'a peu-eˬ 7450 baꞈ le. Yawˇ hui 200 dollar hpaˆ feu laˇ law le hk'e te ngaˬ kaꞈ MoneyGram yuˬ veu laˇ leh chaw awˬ taˍ cehˬ le awˬ hk'a gaˬ ca yuˬ k'oˍ piˇ laˇ ve. Hk'e te leh awˬ nawˉ paˆ awˬ ve hpu shaw k'oˆ laˇ ve awˬ, a pi meh hkawˇ le, a pi meh hkawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o saˍ ma yawˇ kaꞈ tawˇ a cawˇ yaw piˇ a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ saˍ laꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve aꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ hui kaꞈ g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo saˍ ma na hk'aˇ bon ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh, nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve, haꞈ k'aˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ chi teˇ hkui hpu baˬ taˇ laˇ ve a viˉ ma, a viˉ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ le, saˍ saˍ maˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Aˍmeˍriˆkaˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, teˇ g'aˇ le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ. Ngaˬ taˇ laˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ chi pon ha pon G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ g'a piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'a mawˬ daꞈ le yaꞈ nyi yawˇ awˬ g'aˇ ca piˇ laˇ ve le. Teˇ maˇ laˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. A lo nyi ma haꞈ jaˇ k'oˆ yawˇ liꞈ hkawˇ hk'a k'o, a lo ngaˬ hui kaꞈ k'oˆ daꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ saˍ laꞈ ma le awˬ g'aˇ piˇ gaˇ, paˇ piˇ gaˇ ve law k'o, ngaˬ awˬ kaꞈ le awˬ g'a ga caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ awˬ le awˬ lawn k'o ngaˬ yawˇ ve ธนาคารบัญชี cawˬ le chaw kawˆ hk'u piˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ ngaˬ awˬ to laˬ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ tiˉ ca yuˬ piˇ la ve le. Ngaˬ chaw kawˆ g'a laˬ cawˇ leh naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le chi hk'e hk'a ga daꞈ ve mehˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ a ciˉ jaˇ keu leh awˬ, a pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo shaw k'oˆ leh saˍ ma g'a ga piˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ htaˇ le, chehˇ sha cawˬ sha htaˇ te tiˉ awˬ chawˇ awˬ paˇ te daꞈ mehˍ mehˍ le ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha htaˇ maˇ k'oˆ naˉ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ bawˬ htaˇ, chi hk'e htaˇ ve awˬ chawˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ kaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ e leh chi teˇ pawˆ hk'e yawˇ ve yehˬ shehˍ ma leh yawˇ ve yaˇ le, ceh tiˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e g'a mawˬ daꞈ ve mehˍ le. Naˍ liꞈ lonˉ cawˬ kuiˬ k'oˆ la cawˬ kaˬ la le. Cawˬ maˇ gaˬ la jaw heꞈ ve mehˍ teˇ hk'aˇ naˍ liꞈ teˇ hk'aˇ caˉ daꞈ law le teˇ pawˆ k'o, maˇ paˆ laˬ k'o taˍ ciˍ le awˬ naˍ liꞈ lonˉ te law le daꞈ jaˇ law le. Hk'e k'o mawˬ kaꞈ mawˬ daꞈ sha hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le a sheh saˍ ma na hk'aˇ pon k'oˆ hk'e le le, yawˇ hui yehˬ k'a htaꞈ dawˇ nawˇ leh le, awˬ miˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hui kaꞈ g'a k'awꞈ ga piˇ gaˇ law k'o, ngaˬ hui teˇ ca saˍ ma na hk'aˇ bon caˉ daꞈ laˇ sheˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e yawˇ hui nyi k'awꞈ piˇ ve le. Awˬ bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le.